Sanibonani, kule video soyenza lona le-blue sobe siya khona endwangweni. Ya sobe siya nje endwangweni i-blue leli. Ile ndwangu eyasalayo, le ndwangu eyasalayo kulo thuba itheka ikhithi. So uzoyigoqa nje kanje, uyigoqile uzoshiya phela uhafu, ngishiya uhafu we-intshi lapha nangapha-ke la ngigoqela khona ushiya uhafu we-intshi uzobe i-sewing allowance. Ngizoshiya lapha u-2 inches owe-waistband, i-waistband ngizoyisika yona. So ama-measurement ngizomaka kanje, ngimaka ubude-ke lapha bebhuluwe lami. Manje for i-crotch depth ngidivayida ama-hips ami ngo-4, lo angithi ngiyitholile 11.5. Nakhona ngizobeka lapha angithi uyangibona ngibeke ubani u-2 kuloya mugqa loya. Ngase ngamaka mawukuthi ufuna ibe free kakhulu unga-add u-1 inch lapha kwi-crotch depth yakho le angithi uyitholile. La ngimaka i-hip depth, lo wesibili i-hip depth, lo wokuqala bekuyi-crouch line leya ebengiyimaka. Ngithi uyabo lo engiwudwebayo i-crouch line, ngithe ngidivayide i-hips yami ngo-4 mase ngamaka le angithi ngiyitholile. So njengoba ngishilo ushiye lapha eceleni, ushiye uhafu, ngishiya uhafu we-intshi ozoba i-sewing allowance yami lo half an inch la eceleni nalapha ngaphezulu. Angithi uyabo ngishiyile la ama-measurement shuthi azoqala kuloya line ngiqeda ukudweba. La bengimaka ngisebenzisa hips measurement ami ngidivayide ngo-4, ngimaka u-11.5 inches lapha kulabo line bobathathu. Mase ngidweba umugqa kanje njengoba ungibona. La mase ngimeasure lowa line lo engiwukhombayo ngawudivayida ngo-4, le-answer engiyitholayo ngayimaka lapha mase ngadweba-ke lo mugqa ogwegwile. Laphaya ngidivayide, ngihlukanise kabili laphaya khona ngizothola i-knee line, amadolo lapha. Ngase ngadweba ulayini nakhona. Lana njalo sidweba o-piece wangaphambili sosebenzisa wona ukusika wangasemuva. Angithi uyabo ngithola i-part nendawo yaloya line loya. Angithi uyabo ngalimaka mase ngahlehla ngohafu we-intshi mase ngadweba umugqa lapha. Ngidweba umugqa part nendawo nga-measure lapha engitholayo ngangimaka laphana. Mawukuthi ufuna mhlawumbe leli elingekho kukhulu shuthi uzokala phela lapha amadolo akho base usebenzisa udivayida ngo-2 usebenzise-ke lo measurement. Lana vele uyalibona likhulu i-blue. Ngase ngaya-add-e uhalfu we-intshi mase ngasika nalapha nga-add-a uhafu we-intshi nakhona ezansi. So la uma uthanda ungafaka wena ilastiki kodwa ezansi angilifakanga ilastiki ngoba phela vele ngifuna livuleke leli blue ngaphansi. So unga-add-a mhlawumbe u-2 noma u-1.5 inch for we-elastic lapha ezansi. Indwangu emfishane ngeke kunele.
ukuthi ngenze kanjalo. So la ngigoqile futhi kabili sengizoshiya ngizosika owawuphiswa ngasemuva ngishiyile lapho u-2 esayidini nalapha phezulu ngashiya u-2 inch ngoba ubone nje laphana nginyuka ubani ngo-2 inches kodwa u-2 inches wakho uqale lapha kulo line omhlophe lo odwebile ungayibali laphana ngimakile la i-extension laphana mase ngaphinde ngamaka yona futhi le kade ngiyifake e-front. So ibo 2.5 inches so ngiphume nje ngo-2.5 inches lapha angithi yabo uzohlanganisa-ke kanje njengoba ubona kudaba ehlanganisa. Mase-ke laphana-ke ngiphume ngo-1 inch, 1 inch lapha nalapha base ngadweba-ke umugqa lapha njengoba ungibona nje ngahlanganisa-ke angithi yabo lapha njengoba ngishilo u-2 inches wakho umaka laphaya ngoba phela uyabona lo owutshekile lo wasemuva ophisi yabo. Ngithi ngiwudweba angithi niyabona ngiyawudweba lo mugqa lo u-measurement yakho afanele aqale khona. So usuzohlanganisa la onyuke khona ngo-2 uyohlanganisa lapha kulo wa-2 inches lo ophume ngawo lo oseceleni. Angithi uyangibona njengoba ngihlanganisa la bese angithi yabo lapha ngithi phuma khona ngo-2 inches lo waseceleni. Mase laphana i-sewing allowance u-half we-inch lo ngizohlanganisa mase ngifaka i-waistband ngiyisika eceleni angithi yabo i-waistband ngiyisika eceleni. Mase ngasika njengoba ungibona ngisika nje ngisika njalo bawu-2 ophisi la abasemuva nabangaphambili angithi yabo ngiyasika. Mawukuthi khona into ekusiza khona le video ngajabula mawungathi u-like le video mhlambe mawungaka-subscribe unga-subscribe futhi ngiyabonga. So yibo-ke laba ophisi abasemuva lo la bephakethe lapha ngise 8x10 ungalenza mhlambe lakho muthi ufuna libe lihle libe 12 inches. So ngisika ophisi abawu-2 lo uphiswa owangaphambili so laphana ungaphuma lapha ngo-3 inches yabo mase uyehla ngo-6.5 inches uyabona njalo angiyibali njalo le-sewing allowance ngoba phela uyehla ngo-7 mase uyadweba ungadweba o-straight noma ongase ugwegwile ulayini ngithe ungena ngo-3 inches yabo mase uyasika nje ephakethe lakho yabo. Mase ngithatha labo phisi ngithe babili lapha abephakethe so ngisebenzisa wona lo phisi lowana ngithi yabo ngizosika nje laphana into ekanje angithi yabo ngiyasika into engizoyenza nje ngizophina ngithi uyalibona yilo iphakethe leli lo phisi ngizobeka lapha lo phisi wangaphambili indwangu e-right izobhekana njengoba ubona mase ngiyathunga kanje ngithungile yabo ngizophina ngithunga mase ngiqeda ukuthunga ngizoku-top stitch kodwa ngothando ungaka-top stitch kuzoba kuwena ukuthi phela le ndwangu
ayifani vele nale yelokhuza. Angithi yabo sengithongile la nga-ayini, ayifani nale ye-blue le. O-brown abafani, ngasika lapha khona kohlala kahle. Or mase ngizo-top stitcher la, ngizo-top stitcher nje ukuthi kohlala ngalokho ekuvela. Mase ngihlanganisa iphakethe lapha ezansi, yabo. Ngizohlanganisa mase ngiyahlanganisa lapha phezulu nala eceleni. Ngithi yabo, yabo. Nakhu-ke la sengithungile iphakethe lami. Sengithungile omabili amaphakethe. Ngithi yabo ngasalibamba lapha nangaphezulu la ngaseceleni khona ngezulu lokhe lingihlupha mase ngithunga. Mase ngithathile phela ophisi laba bangaphambili ngabathunga laphaya, yabo. Nalaba ngasemuva ngiyathunga la ngathi kugwegwe khona laphaya. Ngithi yabo sengibahlanganisile-ke lapha. Ngithi yabo ngibe sengibathatha ngihlanganisa laphayana kuma-side seams. Kwi-side seams laphaya ngizobaphina ngibathunge la kwi-side seam. Base ngiqedile ngibathunga lapha ku-inseam le engaphakathi nendawo, i-seam leyana. So ngiqala laphaya la kuhlangana khona, ngiphinde khona kuzoqondana kahle i-blue elami. So ngizophinda base ngiqedile ukuphila ngizothuka base ngiya-ayela base ngiya-overlock. So yilo-ke i-blue leli sekushoda nje i-waistband nalapha ezansi. So la izobezwa lana i-waist. Leyo measurement ezoyithola ngizo-add u-1 inch phela wokuhlanganisa leyo waistband izoyithi. Ngithole u-55 kodwa ngisike u-56. Elastiki ngimayinaze u-5 inches ku-waist measurement yami. Mase ngasika i-waist ngiyihlanganisile ngayifaka phakathi la base ngathuka njalo ngathunga. Ngithi uyayibona i-waistband le ngithungile base ngayiphila lapha kade phela lokhe ngizama ngi-try ukufaka i-waistband la izogcina isifakekile kahle. So yilo-ke i-blue leli ngiphethile lapha ezansi. Uthando wafaka ilastiki yakhe. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela.